Arkadaşlar şimdi harita oluşturma kısmına geçtik. Üçüncü bölüm, üçüncü videomuzla birlikte. Şimdi burada kaydedilmemiş ana sayfaya geldiğimizde kaydedilmiş harita bulundu. İncelemek için dokun butonuna tıklıyoruz. Bu harita şarj istasyonuna gittiği harita. Yeni harita oluşturacağız. Aşağıda yeni harita oluştur butonundan yeni harita oluşturuyoruz. Harita oluşturma rehberi bu şekilde karşımıza çıkıyor. Hızlı haritalama. Tıklıyoruz. Yükleniyor. Cihazımız görmüş olduğunuz gibi harita yükleniyor ve cihazımızı şarj istasyonundan çıkmış şekilde haritalama yapmaya başlıyor. Aha gidiyor. Arkadaşlar mobil uygulama üzerinden de ben şu an gösteriyorum. Daha bahsettiğim hızlı haritalamaya tıklıyoruz ve karşımıza harita yüklenecek şimdi. Robotumuzun şarj istasyonundaki yerini gösterir harita şu anda. Biz hızlı haritalamaya tıkladığımızda robotumuz şarj istasyonundan çıkarak bölgeyi, evimizi hızlı bir şekilde tarıyor. Hızlı haritalandırma bu anlama geliyor. Bu aşamada sizlere birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Öncelikle haritalama kısmında haritalamanın güzel olması için tüm engelleri kaldırıyoruz. Örneğin masa sandalyeleri, perdeleri, eğer perde boyutları yere kadar sarkıyorsa perdeleri de yukarı kaldırabiliriz. Örneğin banyodaki küçük paspasları, cihazın yerinden oynatacağı küçük halıları yerinden kaldırıyoruz. Haritalamamız daha doğru ve daha düzgün olsun diye. Bunlara dikkat edersek haritalama daha düzgün olacaktır. Haritalama kısmında robotumuz kendine göre odaları ayırmakta. Tabii bunun için de daha sonra odaları kendimiz ayırabilir. Farklı isimler vereceğiz. Onları da başka bir video yaparsak o şekilde size anlatacağım. Hızlıca ben hızlandırdım videomu. Odaları görmüş olduğunuz gibi robotumuz geziyor. Ve bu şekilde bir haritalandırma çıkardı. Bir de balkon ya da balkon kapılarını kapatırsak daha sağlıklı bir haritalama olacaktır. Haritalama bitti. Bu şekilde kendine göre renklendirdi, isim verdi. Biz isimleri daha sonra düzelteceğiz. Yeniden adlandıracağız. Şimdi geliyoruz. Tekrardan giriş kısmına bastığımızda haritamız bu şekilde ortaya çıkmaktadır. Tabi temizle butonuna basarsak temizler. Biz şimdi tek odayı temizleyeceğiz. Bu şekilde haritaları yönete tıkladığımızda bu şekilde geliyor. Şimdi odayı seçeceğiz bu kısımdan. Bir tek odamızı temizletmeye çalışacağız. Bunu da kısa bir video şeklinde sizlere sunacağım. Diğer videolarda bakalım neler yapacağız hep birlikte. Bu arada bazanın altına girmedi. Bu şekilde görüyorsunuz. Orayı açık renkli şekilde haritalandırdı. Baza ayaklarını da yükselteceğim ben başka bir videoda. Bu şekilde seçtik odamızı. Oturma odamızı. Şimdi temizle butonuna basıyoruz. Arkadaşlar oturma odamızı bu şekilde biz temizliğini yaptık. Kısa bir video şeklinde. Kanala abone olursanız sevinirim. Diğer videoları birlikte karar verip çekeceğiz. Yorumlar kısmına sormak istediğiniz sorular varsa
bilgim dahilinde yanıtlamaya çalışacağım. Teşekkür ederim.